Himatun Kaidaeganis. Parsel Hossi. Inisun Daeganis. For an Anunut Bedros Sarkis Boss Karakashian. For a Zanades Inisun Daegan Elasna, Hima I saw a brick son in a Yergo Hazar TV. Ուրեմն տուն ծնած 1910 TV-ին։ Հա։ 10 TV-ին ուր ծնածես։ Մարաշ։ Մարաշ։ Մարաշ քաղաք։ Շատլավ։ Ուրեմն բաբայի տանն ինչ էր։ Սարկիս։ Սարկիս։ Մամայի տանն ինչ էր։ Գլուզար։ Գլուզար։ Հետո Մարաշի որ մեկ մասը գաբրեիք։ Ինչ անունը աչերչանին անունը ինչ գսեին Կումբատ մահալլի գսեին Կումբատ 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 չէ բողարմասպավասկան Ինքը Կումբատ մահալլի գսեին Բան Այրոր դիքին մարի դիքրանի մի լսի ամին պադեր պասի մողորսը Չէ գարձեն միշտ ավել սազես Կումբատ մահալլասի գսեին Panin Şirçanin anunu. Şirçanin anı kümbet kesilse de böyle olmaz babası kümbet çe. Jamala gitmiş ki ser kümbet mahallesi ye pasedo gitse var İragan kümbet mahallesin uruş dere. Uruş çe mode. Mode. Mode pas. Orun kümbet mahallesin mode. Mode. Pas inki kümbet İragan kümbet mahallesin çi batçanır. Մոսա անուն ինչ էր, օքե։ Բայց դու միշտ գիհիշեմ, միշտ գսեի, որ թրացիներուն հավլու գսեի էր, թրացիներուն… Բարը, հասեսներն հավլսը։ Հավլսը։ Հասեսներն ինք հավլսը։ Օքե, ձեր պողոցին վրա ուրեմն ինչ ընտանիքներ գային գսեի էր, ինձ միշտ սազես ժամանակին։ Բանը, մեր քո, մեր… Ճիշտ ձեր քովը։ Հավնսերի երտելադեն ասպատվելին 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 նալչա պունարը վար նալչա պունարը պունարը նալչա պունարը նալչա պունարը աղպյուր աղպյուր ասիկա չուր է նալչա աղպյուր նալչա ինչ անունը աղպյուրին անունը նալչա նալչա պունարը գիսերը պունարը նալչա պունարը Ասիկա ձեր դունեն, մինչև Հասեսյաններուն դունը երթալն է։ Երթալ ճամփու մեջ է։ Հա, ճամփու մեջ է։ Ուրիշ ով գար ձեր դունին դիշկովը։ Ընդանիք ուրիշ Հալվաջյան գսեիր։ Երբեմը գսեիր, Հալվաջյանը սազես։ Հալվաջյանը, բայց ավելի մտնու լավ դուն շինեց մանուկ։ Լավ։ Ավելի մոդեր։ Հալվաջյանը սազեցնից, ժամանակից գիշեն։ Հալվաջյան ճիշտ ձեր դունին քովը եղած է։ Շատ մոտ է, բայց ես մեր դունին վերը հիմքը, բայց նարճա պունար մի երտալադ են, մանուկ… Լավ, գայավոր չէ։ Վերջ ասված տված էր անում առած էր, բարդը։ Հա։ Շատլավ, հիմա ատուն ուրեմն դասը տիվի ձնունտես և անդեղ ձեզի մարդիկ պաները ձեր թաղամասը հայեին թուրկ թրացիներ ունեիք։ Թրաց ունիք մոտ թուրկ։ թուրկ թրացի գար։ Շիշման զադե։ Շիշման զադե։ Զադե։ Շիշման զադեն ուրեմն ասեն թուրկ թրացի էին։ Նուրի բայ։ Նուրի բայ Arif Efendi. Nuri Bey Arif Efendi, Şişman Zade. Şişman Zade. Ha, Asong sizi terasi yiyin. Şap terasi yiyin, Mekdun'dan arayın. Ha. Ben tağı amen arayın, hayırlı. Yerin ki at ampuş tağı arayın. Şatla. Pat sir tağı haygagan tağı aç. Hayır. Sir tağı avrişat hay... Şatçe. Şatçe. Ha, uriş değer gayın, avrişat hayır gayın. Ha, sir tağı avrişat uremin ges ges eyin. Մեկ գոմեն հայգար, մեկ գոմեն Միշտման գար։ Հա, մեկ գոմեն հայգար, մեկ գոմեն թուրկա։ Թուրկա, մեզի մոտ համպարձում են մին գար։
میگی کارکشیانه. هم پرسون کارکشیان. ایه هر چی کارم کار شده شش مزده نیم دنم کار. شش مزده این دنم. دنم کار هر چی. چه شد های شد چیکه ده وارگه درخشیان نرگان. پس هایره سنت مراشیمش دغ دغ ایرنس تا مسیر اونه این. شد دیگر شد هایگر. دیگر گاه او آگی کمبتی شدیم. کمبت محلسی پلور هایی قاتی. پلور چه؟ مدام اصلا چی نرسی؟ مدام اصلا هایی. لب مراشیمش کانیا هایگان یکی رتیگا کجا مناگت؟ دسالی سمت یوت مسافرچگان گه. یوت مسافرچگان یکی رتیگا. یرکات پخگان. یرکات پخگان یکی رتی. پخگان گرینجی کلیسا یکی کلیسا چوش کلیسا. اینچ؟ گرینجی. گرینجی اکنچی. Üçüncü. Üçüncü kenise. Kilise. Kilise, ha. Bas. Verçi Mekat, Pangar, Katolik Nero, Anikiden. Katolik Nero, Mekat'e gelir sigar. Hedi Pokagan Agar. Pokagan Yerekat. Pokagan Yerekat. Ankara Paralazeyim var, Türkiye'nin Sıkasin, Türkiye'nin Hayat'dan var. Türkiye, askıdan et, Kristoniyallarını seviyor. Hayır. Türkiye rengi karozeniye. Ha, bu kayın as panel misyoner ne? Ha, misyoner bu kayın Türkiye rengi karozeniyim bu. Atuysa bu. Hayır lan. Atuysa Atuysa bu Türkiye de tarlan Kristonya. At biz yine huysu adi gayet. At imastov, bak hep at at biz at çıraf. Gerçekten Maraş'ta ne kadar Katolik Latin gör. Gerçekten bir kendini bilseyim. Ha. Hani her yer eskiden Şatır. Hima inç bir dizsin. Maraşimiç sizi gıcaşlayın sizler ındaniki anını vorbes Karakashian hima tüm Bedros Karakashian es. Karagabır oğlu. Karagabır oğlu. Oğlu. Karagabır oğlu atıvalık sizi alı gıcaşlayın. Ha. Sizi degası coğurtu atıvalık gıcaşlayın. Münçev hima hayır hanım. Münçev hima vormak atıvalık gıcaşlayın. Şey. Karagabır oğlu Bedros, Karagabır oğlu Boğaz Yebaydı. Ha. Uremen Karagabır yegadı kanıbı Karag gınçana geçsev, Gabur... Yemana giyim, garzem te, mevdeden evin ne ki koşu garı yer. Ayı? Gizme gak, ginere yesasa, var tutok, gizme gak neyim. Gizme gak nira? Ha. İki at koşu gişinir, gizme gişinir. Burada en arı, Karagabır'ın yanından. Ha, gara gara kovin kanı. Ana rana, ana, bana gel vermen lese. Şartla. Hima... Hedo hiç bez Karakashian yıkab. Gara gavur oğlun hima hiç bez Karakashian kırenk ne aste Karakashian kırenk. İstanbul'u gomen, Karabaratı'nı gomen, Panuk'a, Bursaram Şah'ı, Havake'ye Karabaratı günü okuna gön. Pan, Bolisen, İstanbul'un bu kadar Karabaratı'nın Mart mı? Mart mı? Bu tram bir hava ki garavartan oknutyan hamar. Asi boru jamanagı la ku jamanagı çi. Babayit jamanagı. Dedeyit jamanagı. Ha dedeyit babayit babayin jamanagı. İranlı inçir. Boğuz. Boğuzdır. Oren gara gavur oğlu boğuz babayit babanır. Ayo. Bu inki inç kaşkadir. Misavacar. İnki misavacar kaşkadir. Oren İstanbul'un Baştonya Mart bu kar. Baştonya Mart bu kar. Tram bir hava ki kara var diye okunutuyum. Bu besi okunutuyum, bu tram hava ki. Okunutuyum. Yeni o kides, Bedros'tun akşam fiddas, kides şade, hiçe, sonur gülden. Edes kuka, isim ortun akşam fiddas, tası gam pisan, gam hayvet. Sen dedat inki garavatan gharker inki asinkin. Dedat. Gharker, elbet şimdi de herkem var. Gençen gör. Aramya gör. Ha. Çatır, çatır. Nedes kısa ver. İnki bu bes hay pançarısı bu asi Türk galavarı tüne. Çengine. İnki kiden paç. İnki iç beser. İnç gımıdadır galavarı tüyanmasın. Galavarı tüyanmasın. Ancak hay mı hay tıgılla, eskosyan hay tıgılla. Ha, inç. Kısa var. Az çapildas. Çe, kısa kısa. Ergubadır bitkiden. Garavartun hayre, hayre, menke zavak nernek. Garavartun hayre. Hayre, menke zavak nernek. Menke zavak nernek. Vorkap haruz kılda, menke açak urak kabrink. Ha, vorkan garavartun haruz kılda, atkan menke urak kabrink. İnki at sıvıv gümü dadır. Hayır.
Urum atmaktı yegabnı. Aşmartı, gisemur, aşmartı o metkelle. Hima as, urumun panı, medbabat boğusu, gıboğuşu bu, abili gıfına badik dal. Ayı. Abili güzük ol dal. Abili bir dal. Urişine kiş bir ha. Eğer ise aşmartın anı in ki ise, açıp cömert. İse para görür, para görür, boğuş ise, boğuş apçı gönder ise, boğuş ise. Yine ayı kişmek sahip. İse var Asmart'ın bir şey, askeri bir şahının ikisi, Bedros Karakashian bitkiller ise. İnkı at Mart'ı gıboğuşu var, aga anunu pohen, karagabı... Ne var ki, zaten gıboğuyu pütük. Karagabı abili keş imaz tunu yandı. Evet. Asimte gaburi anasvazı yefte sev. Sev kuyni anasvaz, ulan at Mart'ı uzet yerin harken. Harken, kanavı inkı atkan. Atkan kumardı vardı. Sev honker oni. Sev açker, sev honker. Oğlum yerin ısa var. Karakashian. Tun ve biz keretik honk unetso. Askeveç anonut bir de ırla. Aç anonu gise kezi çivaylar gise martın. Ha, karagavul kezi çivaylar. Kezi çivaylar gise martın gise. Karagavul tümün martın elin. Ha. Askeveç anonu Karakashian etkiller gise. Karakashian türetse. Karakashian. Karakashian al şey. İstanbul Türkiye var. İnkü kanalı İstanbul'a ne geldi? Karakaş çizse, Karakaş gitse. Ha, İstanbul'u iyi panu. Lezo, abi abi Nurp lezo iyi. Ya at geber, oranın Karakaşan mı anlat? Hangi ver? Karakaşan. Bu menk mitçe bir ama Karakaşan. Mitçe var vartabı da, manı vartabı da hatı seyren kamerun. Karakaşan, sen Karakaşan. Senin yerine bir senin Karakaşan, kim oldu? Ha. Kamartı gavar panen ne geldi? Şatlar. Uyumun güzel bu maman Türkeranov kezi hatsını. Bu tun ha hatır ul cenazes ev anonut içi. Türkçe konuş. Nerede doğdun? Maraş'ta. Maraş'ta. İsmin ne? Bedros Sarkis Boğaz Karakashian. Karakashian. Bedros Sarkis Boğaz Karakashian. İnç dahi izin var diz. Hangi sene doğdun? 1910'da. 1910'da. Maraş'ı vurmak ması. Maraş'ın hangi tarafında, hangi mahallesinde? Maraş'ın Kümbet mahallesine yakın. Kümbet mahallesine yakın. Bizim eve daha yakın Kavlak Minare camisi var. Kavlak Minare'nin camisi yakın sizinle. Kavlak? Kavlak Minare. Kavlak Minare'si? Kavlak Minare. Camisi. Kavlak Minare. Camisi. Camisi. Ha. Hedo inş tratsinler gayın. Hay tratsinler bor gıcansına. Ermeni konşular kim vardı? Ermeni konşu yakın. Hasesli bil. Hasesli. Hasesliler var. Daha yakını var. Çakır. Bakkal oğlu. Bakkalyanlar var. Bakkalyanlar. Evet. Bakkalyanlar. Bakkal oğlu. Bakkal oğlu. Hadi desadın ha. Bakkal oğlu. Hasesyanlar mı deyin? Halvecan. Hasesyanlar. Bakkal oğlu isim. Bakkal oğlu. Ha kitsa. Hasesyan şey. Hasesyanlar size yakın idi. Yakın sayılır. Ha. At campu vura bu Hasesyan'ın yetalı camana inç inç kar Hasesyan. Hasesyanların evine kata camana gittiğin vakit ne vardı o yolda? Nalça Pınar'ı vardı. Ha. Pan oğlum hayır trasine gayın hedo Türk trasi gar. Türk konşu kim vardı? Türk konşu yakın Nuri Bey. Nuri Bey. Arif Efendi. Şişmanzadeler. Şişmanzade. Zadeler ikisi yani. Şişmanzadeler. Şişmanzadeler. Ha. Şişman zadeler. Arif Bey. Arif Efendi. Arif Efendi. Arif Bey.
Nuri Bey. Nuri Göçük ama ha, Nuri Bey yanmış. Ha, Nuri Bey. Nuri Göçük'tü ama Bey şey. Beyli yanmış. Ha Bey. Ha. Ne olmuş? Beylik. Bey. Daha başka bir şey de değil mi? Ha. Hı. Biz babam evimi satmış, kim evi satmış. Nuri Bey paranın hepsini verememiş. Demiş falan gün Halep'e geleceğim, parayı getiririm. Biz Halep'e geldikten sonra, epey sonra ne var bilmem. Geldi, gelmiş, haber etti ki ben geldim. Selif kardeşim gitti, parayı aldı geldi. Parayı Halep'e kadar getirmiş. İyi adamdır. İyi adam olduğunu belli etti. Belli etti ki siz Maraş'tan çıktıktan sonra Halep'e kadar geliyor. Ha. İşte borcunu vermeye. Ha. Onu anlayacağım ki iyi adamdı. Nuri Bey. O iyi Türkler var. Evet. Ha. Sizin ismi Karakashian, Karakashian. Karakashian. Nereden geldi bu ismi? İsim dedik ya sana. Kaşları karaymış hepsinin. Değil. Yok, kaşlar kara gavur. Kaşlar kara, gözler kara. Olmuş. Çok kara olmuş. İdi girknik. Ha, çok kara olmuş. Karakashian nasıl olmuş? İstanbul'dan hükümet tarafından bir adam geliyor. Bu senin vakti yoksa senin babanın vakti? Dedenin vakti. Dedenin vakti, babanın babası vakti. Evet. İsmi Boğaz'dır. Boğaz. Ha, Boğaz. Karagavroğlu Boğaz. Evet. Para düşürecek hükümete yardım. Ha. Geliyor, oranın hükümeti diyor ki falan, hükümet bilir ehalisini. Sen şu kadar vereceksin, sen bu kadar vereceksin. Çoktur azır diyenler oluyor. Vakit kalmadı, dedeme geliyor. Dede diyorlar ki, sen dışarıları vereceksin. Dedem diyor ki, yok diyor, ben diyor, onun iki katını vereceğim diyor. Çünkü diyor, hükümet diyor, baba sayılır diyor. Biz de evlatları yok diyor. Hükümet ne kadar zengin olur, biz o kadar olarak yaşarız diyor. Sevinçli yaşarız. Sevinçli yaşarız diyor. Ondan sonra işte, şimdi sonra diyor o adam, İstanbul'dan gelen, bu adam ismi Baragavur değil. Şimdiden sonra diyor, Karakashian olacak. Karakashian. Karakashian bu Maraşlı lisanı der. İstanbul lisanıdır. İstanbul'dan gelen Karakaş. Diyor, Karakaş. Ha, Karakaş. Yoksa Anadolu Karakashian, evet. Karakashian. Bakıyor o adam, Karakaş, Karagöz bir adam, Karakashian diyor. Öyle ki Karakashian diyor. Adamdır, ne derler? Kerim. Serkıpats. Ha. I think in English sense to Kerim. Cömert. Cömert. As Türkiye'den o bir. Cömert adamdır. Cömert adammış. Adammış. Onun için ismini değiştiriyorlar. Değiştiriyorlar. Güzel ismi veriyor. Karakaş. Bu senin dedesi ondan sonra ne oldu? Deden ne oldu? Ne oldu ondan sonra? Ondan sonra Abdülhamid'in vakti. Bu Abdülhamid'i vakti. Abdülhamid Sultan Hamid vakti. Abdülhamid'in vaktinde ha. Hükümet emir edermiş. Maraş'a 48 saat kıtel. Kıtel derim. Kıtel. 48 saat. Hör. Ne yaparsanız yapın. Sen Türk millete Türk milletine emir ediyor. Emir ediyor. Siz hür hürsünüz. 48 saat. 48 saat hürsünüz kıtel edeceksiniz. Kıtel edecek ne kadar isterse ne kadar öldürse öldür Ermeni derler. Ha. Sonra Türkler Ermeni saklarlarmış. Hükümet öyle bir kanun çıkartmış ki gavur saklayanın başı beylik, malı yağma. Bu kim ki gavur saklar, ha. Başı gidecek. Ha, günkü gavur. Başı beylik. Ha. Yeter. Ha. Malı da yağma. Yağını da yağma edecek. Malını da yağma edecek. Bu takriben
Utuhayu inisunin. 1900 kaçta oluyor bu? Bilmem. O kadarını bilmem ama duymadım. At gıtal, gıtal. Vakıttan vakıt şey verir. Verir gıtaya yerine göre. Şimdi Adana gıtalı var. Fıran yerine gıtalı var. Hep şey... Gıtalı var. Yazarlar amış Ermeniler. Var bu... Adana gıtalı şu anda da hafta oldu. Bizim çocuklar Adana gıtalına doğdu. Doğdu. Şurada doğdu işte. Tarih. Maraş'tan senin oğlum, senin deden ne oldu? Bedros Karakashian. Bedros o adam o Trump para verdi. Çok para verdi. Yani çok para verdi, adalet etti ama yani öldürdü. Nasıl oldu? O gıtar baktı. Gençler saklanıyorlar yerine. Ha. Koşuların evlerine gidiyorlar. Kendi diyor ki ben ihtiyarım, bana bir şey etmezler. Ha, ben ihtiyarım. Ha. Bir şey etmezler. Bir şey etmezler. Sonra dış kapıdan geliyor, vuruyor biri, öldürüyor. İçeriye giriyor. Öldürdükten sonra gıtar biterse 48 saat, ha. 24 saat. Sandığı, altın sandığını taşıyorlar. Hükümet. Büyük sandık bütün altın. Ha. Onu birkaç kişi alıyorlar, götürüyorlar. Götürürken birkaç altın yere dökülüyor. Dökülüyor. Ha. Anası gidiyor. Ha. Kıtaldan sonra bakıyor birkaç altın yerden deşiriyor. Getiriyor ötekilere diyor ki aha bunu deşirdim paylaşın. Ha. Evdekilere. Ondan sonra hükümet deşirilmiş ölüleri. Deşiriyorlar, götürüyorlar. Kavrak minelerin gemisine şey varmış, kuyu varmış, kuyu vurmuş. Oraya koyuyorlar ölüleri. Ha, senin dedesi? Babam dedem. Geliyor, soruyor deşirenlere, diyor ben babama nereye koydunuz? Kulay yere. Diyor sana 5 altın vereyim. Git babamı getir. Ha para vereceksin. Kömecek. Kömek. Parayı alıyorlar. Vuramadık diyor. Para geliyor. Dedem de orada alıyor. Ha. Şeyi yoktur. Kabrı yoktur. Kabrı yok. Kabrı yoktur. Kabrı yok. Kerezmanı yoktur. Bu senin dedesi. Şimdi bu divan bu nakışı var. Ne nakıştır? Sedir divan bu, diyor, sedir. Sedir. Maraş nakışı. Maraş nakışı. Maraş nakışı bunlar. Evet, Maraş nakışı. Tamam, benim anam etti. Ha. Bu nakışı. Ha. Nakışı. Tırkı tutun mikat. Yes tutun ne? Şey, inki. Tüm bir mikat, part tıpır ne? Kim işledi bunu? Maraş nakışı. Kim işledi? Bunu ben de işledim, kızım da işledi. Yardım ettik birbirimize. Ha. Yedevini bu şeyi at yedevi şimvazı tıhasındaki zamanak. Ya cehiz ha. Cehiz. Bu cehiz işidir. Hı. Cehizi koze. Ha. Tuk amusnasak hazar in harur yeresun utin. Yeresun utin. Oğlumun vatsun yergu dayı araç. Vatın evde araç ve amusnasak asigatır bahazek Maraş nakışı. Maraş nakışı. Maraş nakışıdır. Ev atbes lav bahban vazi. Şatlaf. Himma ulemen hayran kosin. Hazar in haru dasin zinadis. Hedo Maraş'ın Türk sezirgahanın Seferberlik. Seferberlik gınışanagi araçin hamaş halayın bacarazın. Sefer berlik. Berlik ha. Niyasin. Ha. Zannedersen 1914'te oldu. 14 seferberlik. Ha. Hazar inaradasını çözsin. Onun sezi simbol bitkiyirlik. Hayran olsun. Himma hayran olsun. Hazar inaradasını çözsin. Gerzem. Maraş'ın gelerek Antep yegan. Antep katsın. Antep kişiyer mi var gelsen. Ardu anan koskum hanetim var. Katolik ne yet biter mi? Yet biter mi? Yet biter Maraş. Maraş biter mi? Katolik en çok garip artıyor ama duvaktan gör garip artıyor. Şat hayır, agaç olsun sesi, yeser biz diye, aynı adem. Hani tarikan bitkiler. Bir de çoğu sırlas. Biz tarikan bitkiler. Yere bir at giversin.
سیمر شم کاتیگوری. ها بس دارگان انتبی مچ مناطق. ها یه ردی یه گو دارم. شهر مرکز کارده یه کلیسی. ها ها اتکان شد. هرچی شادر لساز دیاس از خوشک. شم کاتیگوری تو ویرون کسر میسیم. اش Eşes yete katolik gelayı boşuna gedirem. Ha, eşem katolik olursa buyurun keserim. Ha. Kayınvol biz katolik değiliz. Gidecek, ölecek. Gidecek, ölecek. Ölecek. Gittiler. Ölmediler. Ha, yet kalksan Maraş. Çıkarsan. Maraş katin. Çıkarsan. Ya uş ur katin. Ha, Maraş çıkarsan. Kilis, kilise bende. Ha. Boş mu natin? Bende'den husunleri ammeni o verkiden Mart. Ha. Kilis. Hele bir fani katma. Kilis. Hele bir yegan, katma yegan. Katma yegan ki muhabba. Katmayan halep kasın trenov. Trenov oranın halep kası. He. Halep borka mı nasi? Şad çi mi nasin ki? Asil dasını çor stibin. Sefer belliki cemanak. Sefer belliki cemanak. Aynen den yer mi kuyruyuz. Serip yapayırız. Hora kuyruyuz halep mi nasin? Henk. Türk ancamana kani kuy kani yıkpayrayık. Ben çörs, yerek kuyur, çörs yıkpayrayım. Yerek kuyur, çörs yıkpayrayım. Oranın kuyuları, kuyuları, Haygühi, Mayram Sirarpi, Maryam, Sirarpi. Sirarpi. As yerek kuyuları, hedo dağakları, dağakları, dikranı, dikran, boğusu, dikran amelamet yıkpayrayıtı, hedo boğusu, Bedrosu, Bedrosu Tunes, Seropu Halep Menes. Seropu kezinin medze Halep Menes. Halep Menes. Oramın seropu Halep Manas varu het. Yergu kuyruğu het. Yergu kuyruğu var. Yergu kuyruğu. Maryam, Maryam ev Haygühi net Manas. Haygühi, Maryam, Serop, Lusin hora kuyruğu. Lusin hora kuyruğu gav. Ason Halep Manas'ın. Tuk ur katik. Men kasim. Manas adın danike, babat mama. Men Halep kasim. Pan kasim. İmkansız verçen. Nava. Boç. Neva. Asiga. Oğlumun Damaskos'u antak, minçef Havran, Havran, Havrani, Kürer'ü meşer asıga. Ne var? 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 Ben Badasan'ı azat kemem posik, he? Aa, yok, nasıl posik? Ben de acıgı. Hristiyan'dan hiç mi çıkar? Ne var imeç? Hristiyan'a polonun çıkar. Değil mi? Nasıl desen? Der, Erfay. Dar Rfa'i. Dar Rfa'i ne var? Ne var? Onda yerine stasyon yerine çoğumaya gel. Pan mı gel? Terasın yerine gelsin var. Asıl da kagadun yesin. Da kagadun. Ha. Cemalagin Kristiyan'a geldi. Cemalagin Kristiyan'a geldi. Ayın meradeyle ne kadar çıkar? Ayı Damaskos'a yine kalkar. Panlar ge pangayın. Hanutban nereye vaylin? Pasından ikiye. Ha, Hanutban. Kayamon'dan ikiye geldi. Yere bir Hon Gashkadeyin. Nava Nava Uram'ın Sezibes ındaniknir Hazar Nirov yerevi. Şadır. Şad. Şad. Azot polu Maraşineyin bu ilan te. Çek, uruş devergi. Antaben yeva uruş de. Tumarzali yegan yerçi. Tumarzali yeva Uram'ın serhedi. Sezi ov gise vurtuk sen Nava bir diğer tas. Voç sen te derizu. Ove voroşoğu. Garavartun. Garavartun atpanı. At, en kudeyin ne? Ana isim var. Terzor Gertak, Dacı Türk giderler Müslüman. Ha, o ver soğu var Terzor Gertak, Dacı. Araç atmışız sen. Sezi ısın. Ne var yiyink? Sen onun annesi. Ha, Türk ne var yiyemez, yağat caman agnit. Kaçın mı öğren? Babas, mamas. Ara ısın Terzor bir de Gertak. Terzor kaçın. Tarsan, hayır. Not, hala, ne var yiyet tarsan. Yarsın neyin? Terzor kaçın te Şeyh Meskin gısır. Terzor heruye. Kastasın, ay şanım o. Geç çıkası. Tüm çıkadın bızdı geyir. Bızdı geyir. Pas babat kınat. Kınat. Uruş of. Babası kınat yekbar ise dikranlar kastadırlar. Geçen gidir. Ha, yekbar medzir. He. At yekbar babagan kizmen medzir. Elbet. Araçı da var ki dikran. Tüm gıgadzeyi var. Miş gıseyi var. Bızdık baba, mez baba gıseyi. Hayrik. Gıgadzeyi var. Dikran hayrik gıseyi. Dikran hayrik gıseyi. Gıgadzeyi var babayı, babatı. Çeverçe Neva'ya tarsan da Türkiye hayere Kasinin yerler. Türkiye da cikar. Sen yerler o.
Eskiden beri. Gesmeçken var, dacige, gesmeçken var, haye. Ha. Gesmeçken ver, haye, gesmeçken var. Rab, acamana geri ve atbes bir gadagı ne, ve besi dagen erlayın, hiç vore. Himan navayı neç, at navan çölü bes değmene. Hom zar mar çıkar gardım havrani mi? Zar zar çereller. Her anda sahillerdi. Sahil. Ha. Zar erge canı yugar. Pangar. Ona payt gar payt evaylan. Allah için verdi her anda aileyi pan tezek tezekisin ya Türkiye'nin tezekisin. Geldi. Kelle yok olsun isteyen gardı. Panı. Gragı. Yepelu gragı. Pani gazın mez ha mez mamat gısır. Mez mamat bab ku mamat gısır bu te caşı panı ugdi ugdi adı tem. Govi govi panen. Gov gov ugdi ugdi panı. Adı tezek gısın. Tezek gısın Türkiye'de. Tezek gısın. Tezek ki Arabi'den gelme gısın. Şadla. O zaman Nava mınatsik andeval gazın akam batmaz hivan tutsun yegere, ahakim mat merere. Hayır. Baba gen barge sahab. Baba şeyh bayrı sar gazın barge sahab. Bunu şu canları meygun kar gökler. Verçe yet hala ipan katı. Bunu şu ziyan. Aslan sizi tıratı yegadı. Maraş ziyan. Maraş ziyan asgani. Yev asgani, ha. İsme Leyla'nın Mezmi'yi Karakaşan, dayı gitsen mi diye. Nava kani dayı mı nasıl? Valla çemki diren çapı payç. Gardım de... Aslı utkiyin... Mekir bir dayı yegadır kasasınız. Aslı utkiyi gomeri. Oğlum da aslı çok sin yedak. Yergu dayı herhalde, yergu dayı mı nasıl? Yergu dayı nava mı nasıl? Nava'yı amena mod... Aveli met kuru Şeyh Meskinler. Şeyh Meskin deres panel. Damaskosen Damaskosi derayı mı çev gişen mişkiseyir. Geçem gam mekşam heru panel nevayen. Nevayen geçem gam mekşam heru yer. Kes isim var bir diğer tank. Kömeç ara verin çıksın. Kömeci. Kömeç, hat. Kömeç, kömeç bir de hava kendiyer. Kömecini çıkışı. Kömece o dedi kubbezi. Eben kömeci. Kubbezi. Kubbezi. Ha kömec. Eben kömeci kısı Türkiye'nin. Dişimi kes kırar. Kes asmir. Biz de kes. Ha batma de son kat seres sevamos mu deseniz vakt seres. Hadi batma resim di. Uriş pan mısın? İsim o Şeyh Miskine. Kat seren pan deserim. Eyüp Sadik. Çoğur Arabi'nin Eyüp Sadik isen. Ay. Hopkin'le falan. Ha. Onda yani isim var, lokças diye, kırkar getiras diye gamin çeyme onu. Kırkar gahon tarere. Ha. Şatla, nava o zaman... İsim var Şeyh Miskini, kaserle mi kaser onu herkes bizde geçecek, ancak kim gider. İsim var, ayvamı 20 Mart Asan Kıpangan'ın nasıl bir gazini. Kare Abund. Ha. Şatla, himma navayın beş ur katik. Navayın beş şey, Damaskos katik. Damaskos katik. Tuk aslında kan ailesi Türkiye'de sizi çeyin sever hoş bildim onas. Çey, Pakistan. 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 Ha tuk Pakistan katı. Pakistan katı. Ha tevoc Türkiye çeyin sıkır. Ben bu ara yegan kesim var işte dinvor nergen esin yete çocuk mu bidila teren latere sançılar. Sançılar. Ha sanç bitkiler latere ve biz it sançılısın tevoc Türk dinvoru kitnan mı? Sizi çeyin sıkır. Hasirin. Onun tuk katik Damaskos var yeriyon abeli kozga yanka yevalin. Aram bana mı? Mesela korzu çim. Ha or navan. Taki horkur ton zemiri Damaskos. Hangi kesimle? Aşhadesan. Damaskos imiş Aşhadesan. Aşhadesan babasal. Bir kere yahvayrısal. Bir kere yahvayrısal. Yani on abeli udelik kar, abeli hiç mi yanka abeli laver? Sevacar. Pantere oner gırlar. Ne ver? Ekil, ne verim. Babası kaşa, çeraş hadir. Habibi çeraş hadir. Ha. Kordu çersidir. Verçi çemkidir ançapı. Derdim de haydi, bir sabah gelmeyek abi. Darabu, darabu. Ezel üstel.
Ha, kine, pan yakadın, mırtsun yakadın, bu kine rülmeç, içine rülmeç. Ha. İkilen yakma reser gibi bahmı der. Bur cimur mide anne. En şöyle, anca maktun gısevi bal mekat kuyur mu zınav kezi hon? Kuyur, kuyur zınav. Tu met, met zekpar ne rün eğir? Babayı çap zekpar rün eğir. Nün jamanak, Damaskos yagat jamanak nit. Akçık bu ne? Sefer berdeki meç. Tu Kuyruk zınav enzil sir. Mama dağışı güneç ab. Takuyin yağab. Damaskosu. Anormal zamanak çıga yağab. İlgisin ki. Çe, çe. Atkan, şat zamanak çıga atkan. Takuyin hon yağab. Daskun tiyin zınav. Kuyruk. Kezine bızdik kuyruk. Hon zınav. Hon zınav. Daskun tiyin. Med zirgu kuyruk. Med zekpayrat. Med adam halep mınası. Halep mınası. Ha. İnç var ya, hima var biz şişat camanak çiğirte at besi senk, yedo inç yağab Damasko simeç, at gibi çı ur kasik. Hima geç kezik sen, aç maganonu yaşat kesirem. Bardakçıyan anını, ne gibi gayrı. Bardakçıyan. Bardakçıyan, leğen efendim. Digin takviyi çıkar mı, anor yek bayrı. Ha, as Maraşlı yer bardakçıyan. Maraşçı, meç baştonu yeri. Ha. Levon efendi. Levon efendi. Levon efendi bardakçıyan, inç var ya. Bardakçıyan ya. İrdigin hosu ya. Git sen lan, inç gister. Yerli kuyruğu serapı, Damaskos kırgeç. Karavartıyan haşuyun. At Martı, yerli kuyruğu ut, Halep'in kırgeç, Damaskos. Damaskos kırgeç. Sezi mi yatsan? Vara kuyruğu sal, ben Maraş kırgeç, katili. Ha, vara kuyruğu tal. İlk kuyruğu Maraş mı nasıl diye? Panen, Halep'in yet bir atasak Maraş. Çevir garavar tünü pan yarab. İnç yarab. Al termanası ne diye Türkiye'ye ben. Ha, oramın araçın hamaj harayın badar azmi jamanak bu Türkiye'n Osmanagan gastrutyun olsen kam Türkiye'n pan yedir. Kermanayı hed miyasin eyin. Miyasin eyin. Miyasin eyin. Hedo badar azmi badı vetsan. Kermanası ne diye gen. Paneli yegan, Arap neri yegan, burun desin, haktı ve selamın. Haktı ve etsan. Kemalasin haktı ve etsan, Türkiye'nin al irhedi haktı ve etsan. Amen Mart ilgâ kâk etersen. Ov Amen Mart kâk etersen. Tukar? Türkiye etersen. Ha, Türk bor gişkeyin, Arapaga nier girine bor gişkeyin. Gişkeyin, bir işkeyin. Çigilsen işken, bir işkeyin. Ha, özetsin hon mınar işkel, ilenk atlen çadonsk işkeyin. Kani harul dari işkazen. Örüş panın hallisesi, sen var Türkiye'ye yete hak teyin, iravunk arneyin mi? Arabere necüme gelmek bir diversini diye ver. Adbes Türkiye'nin nubadagı, Arapagan lezun, Arabere bir diversini. Bir diversini yiyin. İnçü or jamanagin, jamanagin, Arap nere hak kaselen, bir et kronku, bir renk bana söylüyorsun. Yine istibazen. Yesle sadem bor Arapner nünis nevazin atki bor Türkiye'nin madadadan bor Kur'an'ı bidi pokeyin Türkiye'nin lezvi bidi pokeyin at asicani hasade bor Arapner adiga şat nevazin atki kani bor sen bor asvat Arapen lezov ısar Kur'an'ı asiga asinkin yetmemin imin gerneriz Hüseyin at koskü. Bu Türkiye adlı su zaten. Maraş ibn-i Sey. Elif Deynek gibi, Bebeyrek gibi, Feon'a benzer. Asika Osmanlı'nın Elif Deynek gibi, Bebeyrek gibi, Feon'a benzer. Feon'a benzer. Yabanın asli sorgesinde ruhan var. Asika oğlumun Osmanlı'nın lezune Elif Beg'i kurduğun, Arapagan Kirir'i kurduğun. Atke verçi, Kiden bu pohvetsav. Kemal Atatürk yegadze. Ladinlerin Apollo Ladinagan panet. Hima Türk inzi batmi bu hedo Damaskos'tan ul kasik. Asbo yevo Türkan bardı vetsav Kermanyan. Halep. Damaskos'tan Halep. Halep tatsak. Halep'in Maraş dersen. Ha as inç asinkin tezi lur yegavo yet kasik tezi. Çevir hapesin. Onun da aslında çoğu stibin Türkiye'ye lak. Amerikasını el, Fransasını el hapesin. Amerikasınları yer Fransasınları hapetsin. Senin hayırı. Hayırın hapetsin. Ha. Yağız amene isim. Salsa amene isim dedi. General mı bu ha? General. General Akliyasi. Bu ha? Hayır sezi parlur bildim. Efendim. İse var.
Adana'yın minçe ürür girikiye hayırın da dirbesi. Adana'yın minçe ürür girikiye kim gider? Maraş aynı olur mu? Girikiye yaşıyor. Orumun girikiyen yet biri at Ankriyasi generalı Lavlur gisekledi Lavlur'un var girikiye bir de tezibet bir tarına angak gelirken. Hayrun bittir bir. Hayrun bittir la. Gerçi... Azengisi yet ver atat sekser yeri gir. Gerçi ben yurka bir kaynı oru verçi. Nörün general mı? Uriş general. Uriş general mı? Nörün ankliyasi. Ankliyasi. Yurka hayır, tük eşit. Ha hayrun bise o çetak. Çüzeli. Ha araçını bise katsekser yeri gir. Müş general bise tük eşek. Kides hayır, ben geç çektim. Ha hayır, kanal olarak atalım, bu bir tanın yerin siyer girer. Ha, yerin siyer girer. Eser eşen gitsin ampliyasin. Fatih, bir de geçin, tut, bir geçin. Maslak bir de tak bir de mortu yok gitsin. Ha, at, Ankara'sı general gitsin, yes, biz dik eşen, tut, med eşek, bu bir de yatak olun, bir de mortu dik. Mortu dik. Hayır, ne olur, yerin mi dikçen, ne, yet gitarla? Nören Aslevan Efendi var gitsin gör. Aynen, pançı yığır. Bu garabarı tüntem hayır panelen. Verçi kaçerer Kadı Samimat Ammine. Örpanere Türkiye'de selam var. Hayır, Türk yegardı. Çespası ima adiga kitnam Türk Türk'ün da Nikof edu yet tatsak sel dunera yet Maraş tatsak. Hayır. Vor TV'in. Dasını çöz TV'in yelak. Gerçem de yedasını iniğin herhalde. Dasını ini TV'in yet vera tatsak sel dunera. Sen dünü von terga pırlıvatçer? Dünü uruş pande gere. Sadi Samimat. Arnavut nereye gere? Arnavut. Arnavut nereye gere? Albanya bulgusun. Albanya, Sırbiyayın Arnavut nere? Yeri Andega grip yegadi. Grip yegadi. Grip yalansın Fahir'in Türkiye'ye gelen. Türkiye'ye gelen. Sen dünü kabriyin. Hayırın dünü arayın. Hayırın, ha, hayırın dünü iresi verin. Arnavut nere de vaktin. Hiçbir şey Türkiye'nin çayına hani burada bir hosi. Hosi ve niye, mandi ve niye gelin. Ha. Hedo yevo Türkiye kalk as Arnavut nere yelan? Yelan, yelan. Ben dünü kaçık, bir ses tanki. Yet ter dünü, cişt araçma dünü yet tahta. Yerek yek, bayır dünü yere. Türkiye'ye inç kiseyin anacama, yevo kiseyi yet desan yet yek kalk. İsim eserim var. Türk yeke ortuşuna bir inmi karnı bil. O vurka, Mekke gelin gitarsının Buna tane vatan yapar kardeş yaşarır. Vatan? Vatan. Ha. Gabrink. Fakat isele inç iselen hayeli. Tayyittin mezi gerek verin desin. Ha Türkiye'de Türk mezi verin desik. İnç bir de havadan. Dasını çöz sevin mezi verin desik dur. Ben gidin sezi işin. Garavatan bir mek garavarı tüm bir lan. Ha garavat çın bıs. Senin bu mekseri çın kırna bıs dahi. Bu saatin. Hani hemşe. Fransasinede. Hima tuk tartsak mı Fransa sinir giş geyin? Hayır Fransa sinir. Yeva tartsak Maraş? İşte garavartın yapar. Kidi iş geyin. Kidim. Yeva tartsak ancamana Türkiye garavartını attığın bardı vazer. Bardı vazer yani garzesin diyor hayır. Fransa sinir bir diğer tan garavartını kan bir denen. Asıl Fransa gan zor gar andı zimbor ne geyin? Zimbor ne geyin? Zimbor Fransa sinir zimbor ne geyin? Fransa sinir. Maraş imek. Mağar be. Uriş ben mesela. Ha Uriş Zimborner, Voron Panin. Fransatini Zimborner, Mağriben. Mağriben. Marok, Marokin. Ha. Mağriben ne ge? Hani İslam gelişti yer. Kimse? Mağriben ne ge? Var Fransagan Panagin Meçer. Ha, inçer. Kimse bu Hasisi Dünyuk'a uç, Havliyin, Hasisi'nin Havliyin. Ha. Hocanın bahçesi gibi. Hoca bahçesi. Hocanın bahçesi. Hocanın bahçesi. Ben de evine gel la. Hayır yoksa ancak hadi bir amni gitsin. Mağribi. Ha Mağribin çizerler Türk'ün. Türk'ün çizerler. Ha te hadi bir amni yap hadi bir akı gitsin. Adiga hori adiga kan Müslümanı adiga çizerler Türk'ün. Te Fransa'dan para girmeşe. Para girmeşe. Ha ipirte geldi. Hani yer Yedi bin hangi olmayan gerta çakadım bir tane verme böyle bir neyeksini. Asak ne sesin ki? Ay hiç böyle Himmat'ın indi Ankara pamuk batmıyor. At Maraş'ı meç kasat zamanı toğutsin meç inç dağımı pırneri
tanakta mı batmışız Cemalagin? Türk zara mı? Serevör, Kristos Cihan'ına... İnç, ha. İnç, ha. Tamam, mek Türk mü kezi pırnere, serevör, Kristos Cihan'ına garim ola mı? Tüm anjama kani dari gani yiş. Allah asili, öyle ısazayım. Paçı kani dari gani, Maraş kani... Asiliyet tanaret ver, nasıl dari gani bilirler yiş. Yere bir kısan tibin, Kısani ver ki bitkiller. Kısani ver ki dağ yıkan, dağsını yıkı dağ yıkan. İnç kalır gök poğutu. Hedu inç at. Tun dağsını yıkı dağ yıkan. İnç mal inç. Tana gıpırna zerkezi. Tana gıpırna et. Kristos canına garim ola mı? Isere. Herhalde tam var. Yani süt kuşu sen aran yılla mı sen ısere? Ha. Var tiyene. Yeşil. Sere. Mor sere. İnç kani dağ yıkan. İnç adı gıkan. Aynen adı. Ya dağsını. Çeyn martı borusu. Dağan, dağan. Ara kezi bes kudayı kütür. Hemen tanrı. Ha, sen biz değil dağan mı? Ne olur hemen. Kırış, tas niye bir tivin. Çe, pat, inç inç isa, pat, hos kuyus. Bizim gol ise. Ama sere pat, baba, mor sere. Tut bir şey gol. İnkı gı hişe gol. Maman gı hişe. İnkı gısa, Kristos canına garim ola mı deyim, mekle gütmeye gere. Aş paralı sazen, Paz inç desek ya. Çok ha, tunalı seres var, ola. De seres var, tana gıpır nere, ola seres, an seres. La. Herhalde süt bana... Ha, Ola seres. Bak, ana, la. Ola seres, ne? Bak, himadasın imi tipin Türk tasak maraş. Ana gülen. Hedo, Fransa sinleri gayin, irin spanagı gay, yevayin yevaylın. Hima Türk ındaniko polot yet miyatsak. At, kuyrerit. Yekuyor, feriniz kamalar yılan. Habibi. Gama var yeğeren yer. Boğusu yerdikranı. Boğusu yerdikranı, oranın hay gama var tatsan. Fransa sinirin gamanagı. Fransa sinir gamanagı, yuva bırak tatsak, asıl gama var tatsan. Dört gün hani yelan üç beş yelan, kemkilim var aşıyagan. Çe, adiga gazente boğuz amon pahere, pahıstagan. Pahis dikranı çe pahat. Tün Çeçü. Ahire Ajlun'un gormeriye gere işte. Adiga boz amun. Hani ver ki var ya Ajlun gormeri Maraş'ın bizbe araşanes babas. Pamidinin yer. Başka bir tane başka. Memur üstüne var inte zimur bedelas. İma adi okey. Adiga mornak. Boz amoyun mornak ima. İma Maraş'ı. Dasını inu tivi yegav, kısan tivi yegav. Kısan yegin. Kısan tivi. Kısan tivi. Bakan ima tuk. Miyasadzek. Ku met kuyrerat haygühin yev haygühin de maso sar haygühin yev Maryam'ı haygühin de maso sarsenin ha haygühin amusnatsav damaskosi meç marasin megun marasin megum he damaskosav haygühin dadın yerinden iken dadyan dadyan ından iken dadyan ati haygühin dadyan ner beyrut onu haygühin kuyrut amusnatsav misgomenar mek kuyrmut zınav Takvin zınav. Takvin ha hon. Takvin zınav, met kuyrut amusnatsa. Zınazer. Takvin zınazer. Maraş kasi ki ne? Bayram kuyruğu giz. Gannavur harsırayım. Pabuz bürna periyim. Oramın met kuyrut amusnatsa damaskosi meş dadyani ndaniki he. Adiga haygühine. Haygühine. Evo vera tatsak Maraş. Maryam kuyrut amusnatsa. Amusnatsa bayram. İnç ndaniki he damusnatsa. Adamatça. Nerin gertayı. Pan şekerlere mahallesi gibi yeterli. Şekerlere mahallesi. Şekerlere mahallesi. Adiga kuyrut Maryam hon amusta. Hon harskınat. Hon harsnik kürik. Harskınat. Harskınat. Baştonagan sizin harsnik kürik. Ha. Med harsnik kürik. Onlar harsnik kürik. Ha. Hima asan kurumun yergu kuyrut asan Gazın batmazı usum aradığın az kuyruları. Mayram'ı. Mayram'ı. Kaneç. Kaneç ver çatıcı. Hamasaran. Ur Hamasaran. Maraş. Maraş'ı Hamasaran abardadır. Hayır. Ulu usyalır. Çatla. Aygün hagar aga. Hima aygün hagar. Hima yegu yekpanerit gama vor ya gazıyın. Hedo inç yegav. Asla ammin ankam gülüsenk Maraş'ı badaraz, Maraş'ı badaraz, inç badaraz miradigar. Maraş'ı badaraz mı? Merhaya yeri ıskı sen aynı vurduğun inçeler istihkan var. Çe, askıtsa himma. At inç yığav vur badaraz mı yığav?
Tuk tatsak se düner. Pan garavar hayere pan gücen gör, vur garavar düner. Ah hayere gücen gör işken, tarlan gelik ya yer işken. İnpes bu iğrenç ısın. İnpes bu ısın. İğrenç ısın bu yegek tatsak. Fransasına yege vur, pan da iş, pan e... Bu ok ne vur? Ok ne vur? Hayere işken. Hayere işken. Hedo? Hedo badrazm yagam. Badrazmin. Orma otanam mı yagam? Tutman edes. Eskisi mi? Otanam, otanam gar anjamanak. Tuhşen yagam. Oram otanam ne gayin? Tuh ne deri? Tuh ne dets otimet? Arim, arerem. Ana kasi tuhşen vur. Tuh ne desi vur kaşmesek. İrinç mi? Ya ankliyasi ne derin misi? Ha, as tuhtere panin Fransatsi... Fransatsi nerim gine? Fransatsi nerim gine de vur yelek. Kaşvi. Ha, asiga hayrun çe. Yes, kaskazem vur, vur. Fransatsi nerim, akliyatsi nerim, avet degarim. Anur hamar, çayamasa inisan. İrahi çayamasa akliyatsi nerim, Fransatsi nerim. Fransatsi nerim, çünkü Fransatsi nerim. Halep, Şam, Hon pajnı vadiyin, mek babmutyanmış sor vadiyin, bu Palestine, Hortanan, Irak, Ankliyatsinler aradiyin, Lipanan, Suriye, Fransatsinler, adiga atbis aradiyin, yer vilgili genel bilirler noyun Fransatsinler uçerkir. Bu rogises var. İşhan ötüyen bilirler. İşhan ötüyen bilirler, pat ad camarak Fransatsinler uramın kaşvetsan. Kaşvetsan. Tezilsin mi bedi kaşvin? Çe. Ha, ben hiçbir şey. Kaşvetsen, han, siyerin vodkindaki lübbet kaşı, gabirin uymaya geçilirse. Siyerin vodkindaki inç tırerin? Lübbet. Lübbet. Keçe? Keçe. Keçe tırazin. Sançı hanen. Bu, ha, açıga, bu sançıyla ilaç camanagnin. Kaldık. Asın kişerov yelan? Hayır, kaşerin. Kişerov? Kişerov. Fransalgan panak uymaya kişerov yelav. Ha. Arans hayrun ısırı vurmak gelmek var. O, yes, asimiş kısım. Asiga kısan tivin gırlagur. Kısan tivin. Gazim as Marashi badan vor gısın vor gıdonen himma humvar amisi gıdonen. İşte imzanatları için. Atnun darine vor maman hon zanadi. Men darin zanadi. Men maman zanab kısan tivin. Kısan tivin zanab at Marashi badarazmi orerun. Kişer zanere mardu badarazmi. Ha kişer zanere ardu badarazmi. As badarazmi serov kani ot deviz. Ama çekilir, morse. Kaniyim. Mek amis, karasın or. Kim var yer? Kani var yeresini yet or. Yeresini yet or. Ama badaraz mıselov, asiga yagan badaraz çer. Fransatsinler kaşvetsan, hayırı mınatsin andir, hayırı ıssan gırvil de, Türkiye'ye hatsakitsan hayırı vura. Türkiye, ben, anak yeğere var. Şat taverin, Germak alem kaşerin yegerin. Germak tırışak. Tırışak. Görmek kimi değil mi lazımik? Tırınlı o ben, Germak tırışak. Hayır. Türkiye'de. Ha, Türkiye'de Germak tırışak da lazım bu, ben kimi değil mi gırvink? Ha, Fransasın el kim tünetsin? Ha, Fransasın el kim kaşverin araç. Ha. Kaşverin araç, çenin tünet. Çenin tünet. La, hepatisayda Fransasın el kaşvetsan. Kaşvetsan, kaşverin. İma evo kaşvetsan, hiç hayır bu çmeli dur çını. Sabah asıl kaç bin dur. Kişerov, yelad camanagnin. Gel soğuk kaşer, yedilen kenaz meran. Avaman kurumun haskıtsan bu gelilen gör. Gelilen gör kaşer. Haygıyı kuyurgis. Ser, ndanikin. Anak merere. Haygıyı kuyurut. Haygıyın bu amusnasar damaskısı meç. Nur amusnasar der. Fransasın yeran telivere. Fransagan panagi het yeladze. Amusinin het. Çem gider ancağı. Lurçunik, uriş tağamaz gabriş. Uriş tağayı, yeri yeyi girer mi? Ha. Hatta mis kuyruğuz. Mis kuyruğuz, Mariam'ı. Mariam'ı. Bu adal amsasan Maraşim'e. Sadece hani mat, karasun manuk gegesi gisen. Ayı. Şekerdere yeyle, kabagan heri ye. Ayı. Turuzar yeri vur falan çıpas yeri. Turuzar yeri ur, yegeletsin. Yegeletsin turu. Ha lulu size atmış hasan. Bahuda zin hayır onda. Hayır bahuda zin turçen pasaz yiyen. İsem örkünet. Dikrani nayları üzeri var halat yerde. Ha dikrani kuyruz. Türkiye. Türkiye yerde. Marinisi var. Devahına mı orası?
asitara çmostuni kasone yere a de kranihin kuyulus buzega hale bir pan maraş yerta desna türkiye ha türkiye mi desna at ku batmaz ne deler buzega desna tamamen diğer kere kere devi maraş çok mahallesi ya asinç asinç kere devi ha aynı öyle isi var mariyin artıya kısı mayram kuyu bir soğuk çile o kumpo kasonere bir gidesarda yega dikkatli isi var aslında sen de Ve onun tüm içef himma tel gımıdades ve huys gavol ve kani makani dari yegav utsun dari utsun dari ansnenin veş tel huysunis ve gırna Allah ve metz kuyrut gırna Allah ve vokş mınatseri Hayrur daregan gıllar vokş mınatseri Ah, yeti vokş mınatseri hava daregan bidirlar himma Aveli çene Pas anlatat gımıdades ve at ur kınat, kançeski de ur kınat Haygıyı kuyruk kides var Fransa sinirü het katere. Aynı sarere. Sarere tün. Paç asi. Tünerü meç. Türkiye'nin meç. Tünerü meç. Sarere. Sarere. Paç mayra mı? İçiş kukan yetem kişilerine sanki. Mariam kuyruk çes gider bu anıtat huysun isi bakır navar tez bakçı. Ben şunları ki yes yegem. O deyen öste yerte asim çıka. Öste yerte katoliklerine yegesi. Artık. Pırnesi mevcut çıka. Artık anıtat adıgım biraz te inç yala gireyim. Elikanı yunlar Yeter özcesine artık Mariyemisi var, artık şey. Artık. Sonra ne göresi desem. Tunter huysunis var, dikranin Maraş yertanı gırnağla sevimi Mariyem'in kitna var, adı asbaz kidi. Bac, hima, adı bilirler, halı dayagan bilirler hima. Evriş var mı gizem var? Dikranin östeyin çıkartır, takiyin kokkanız. Takiyin Takı Hokuru hima Chicago var Gabri, dikran hin kınat ir kobu. Ayo Borzing tesna. Asadamis hon kınat. Borzing tesna. Maraş yetayın araç. Yergiye variyen ve şey, tüm o ves, kireniniz. Tün o ves, tün o ves. Kireniniz var, dastu tüy dünüm de, yekbarin aşı iki dergör. Hani harbi darigan hiç yok gidi gitme. Ha, oramın ima takvihin, vor Damaskos nazir dastu utu tüyün. Hima utsun yegu darigane çıkıtsa fişel ir yekbar akçigan. Akçigan, ha. Ha, oramın uğrada lafçı. Oramın uğrada lafçı. Hima inç bidesem, tüm batmesi vor boğaz hor yekbarat, ku yekbarat, pahadze pahıstagan. Dikran yekbaret in çiğav. Dikran yekbaret baderazmin zarni. Maraşi baderazmin. Maraşi baderazmin. Selin var asit ve men. As Orçanyan ne bir usta. Katik ve vankama usta. Orçanyan. Orçanyan. Makiniste. Ayı. Sabı babas Hosef Sabı sabı. Sabı yegan incesin var. Çerdunu bir dipirlik. Ya bir de ayrı. Rondeyen. Cam Türk. Düşman kona Çin testleri seni kasık. Havak veren oraya tan pırlin. Havak veren yerde saat nere? Oyumun hima asiga haskanam at Maraşi badazın ıselov oyumun at yerisin yot oru vor hayeri hayeri yed Fransasine terhoneyin. Honeyin. Fransasine terhoneyin. Honeyin. Fransızın honeyin yev güzel bir gırbil bu işken yev aylın asker ter kaşveren araç. Fransızın ter çen kaşvat. Çen kaşvat. At bu badazın bu gırla hayra gırbil go bu bir si işken. Fransızın mege zaviti mege pano tüldüle günayı gör. Hayra gırbil. Herat ila gör. Hayra gırbilin yeğe gıdanın yeğe kireç pişirin. Kireç Kiracı şiit ne ha? Şiit, şiit. Paydi de mart gıbari bir yer. İmkina gidesine yer, dün de yok bana. Paydi de mart gıbari ov. Ha. Ov gıbari. Türkiye'de. Türk'ü. Ov gidesine gör. Hay gıbari. Hay, hayın gıbari gör, paydi de. Paydi de. İse var. Asi Maraşi badazmi zamanak. Hay ya. Türk fada dilimde yok, ise var. Onda girtiye gıla gör, girtiye gıla gör. İnç güne? Girtiye gıla gör. Gelikya gıllagur. Ha, gelikya gıllagur. Ha. O zaman adiga bu hıntan bu gelikya gılla miskomenal Türk'ü paydin de hain hain gıbare gör. O zaman sivu dun mu ga o çanyanırı dunu vor adi adiga yedeven Türkiye'de yoktu veyin gızarneyin hayırun. Hay gama vor nere uzadın yeter at dunu pille vobesi
Gemorçen hayır. Hayır. Diyetan pullen vur. Onda en tışnami khan destan. Vur destan. Ha. Siga Silvani. Certas. Kosmatsir. Armen. No, no, nair. Desin çiyarab. Urumun at... Tüm aveli pastetir. Aram... Aram orçu dayan. Arama is Mosta Magan in Chi, Boston. Boston. Janik. Janikian. Janikian. Janikian in Aramin Medzik Pyre, Anono Mosta Incher. Janikian, Orchanian Nir. Asong Janikian Nir, Ter Taramasimish Gabriel. Janikian Nir, Tunis, the Sadis, Ter Taramasimish Gabriel. In Medzik Pyre, in the Sadi will, yes, Holy Port Hedei, the Kranin Hedei. Orçanyan nerin anın o medav Bahudas deve Antala ve Bahudisak Megan işte kamera yer yedonu bir o yedi oyun zanne anın hani sun var Orçanyan'ı Orçanyan'ı gerçi sor dışına dışınami yine eskan o nere zargı var dikilenin zıbalı dışınami gerçleri çok Ben hala de terasiyeyim. Onun yıkpayı var. Belki aveli Aram'ın tasnet var. Aram Canikyan'ı eseri var. Aram Canikyan'ın ne yıkpayı var? Bu anı Mosta İnce, bu İnke İnci Batmes var. Yes hor yıkpayı hedeyi. Ye bu zarnı ve sar, yev tarihsin tuzi zari dak. Hanen ver ki, Badrazmen ver ki. Lura'ya gere hayır mı? Dikinat yıkpayı tavırın. Yürkünün babasar da hivan terkayıcı Lurçuni. Oramaz Badarazm Iselov at yeresin yot oru megi müsten Lurçuni. Lurçuni. Grifga megi... Anhanelem var dikranı pankınaz. Bak... Kırlıkyan yerin tavırkınaz. Kırlıkyan asiga mezindani ki? Mezindani ki. Maraşi. Kırlıkyan. Kırlık Hagop. Kırlık Hagop'u oramın... Hagop ağa. Hagop ağa, Kırlak Hagop ağa. Fransatineru'n et paregame yever. Ha, Fransatineru'n et mez matos et modiger. Ha. Uremen anın yıla bu dikranı yıkpayırıt. Kırlak Yandirukov kasadi. Aynı iç inki yıragan otelmeç hon spanlı vazir. Spanlı vazir tağerin. Yev tağerin kaybol gramanak çıga. Tepes yıla hon deve. Simur yıkpayırıt hosta vazir. Yeru zarilmeş deve. Pannal. Ha, orum kezi yal ısladın. Yes, Boston, yotanasın yot tibin. Canikyan'ın inci sadece bu yesal hedneyi inknat bir avar vardır. İknat usul bir avar vardır. Yevsa bu yuğ daktutin, dak yuğu at panin pampuştin meçe. İma çoluk çocuk yegeretin meçlet verin. Lur şut mı katere var, Karakashian nerun dikran zava gızarını vetav. Asla tergar biyankta mer dikranin. Hon mayri gısyev ir kuyri gılı serenli yergu kümek yerkeren. Hampere hokis hampere la serenli huz veren. Ku mes mamadal ir mamanal at kes at yerke astere ki lurçuni vor ir zavgin hamar gerken gorani. Ha lurçuni vor ir zavgin hamar er. Zavgin hamar gerken gor. Latere at kan astı veri at yerken. İnkı gerke gop as lurçunu vor zavagi hamar er. Moruz çayn dışat asteti gir. Ay mes latere. Terer çılı sere vor ayt lur hasere at yergu kuyrere at yerke ador hamar yerkerin. La, oyun asiga dikranı gırna Allah vor Türkiye'ye çeyin ispanlanıyor. Gırna Allah vor at sıkalmamp. Hayır zaga partisini bana gel bidi. Ana gelsin partisini sil var. Tışnaminin yiyer sili. Atmış sısaf. Kan ikna bir haber badi. Canik yanı. Hima uremen serinden ikin as seferberliki çarti zamana gitsek de Katolneri, Melonneri, Gosovoneri obeyin. Mekad yegu kuyeret Mariam'ı yev haygühin. Որ ասնոք ամուսնացան մեկը դադյանները հետ միսնալ չես գիտեր թե ինչ ընդանիքի հետ։ Դիկրանը։ Դիկրան եղբայրդ կանի դարեգան էր։ 29 դարեգան։ Ադալ ուրումն սպանը վեցավ և ադոր բաճարով դուն առաջից զավագը անոտ իրի դիկրան։ Դիկրան։ Այն։
Հիմա երկու քույր մեկ եղբայր։ Լավ, at մեծ հայրիկը։ Մեծ հայրը Ադիգա, ուրեմն Ղիթալի ժամանակ, Համիդի ժամանակ Ադիգա առաջ։ Չարտեն առաջ որ atbes Ղիթալ որ գսել կացեք։ Դու կացեք ես դուրը մնա։ Որքան գուզեք սպանեցեք առակնաս։ Ուրիշ մերնո եղավ ծերնդանիկեն։ Ցերկետաստանեն։ Karakashian. Հա, Եսայի։ Եսային։ Հայա։ Եսային քու ինչ դկլա։ Ամին դղանի։ Եսային հորիխբոր դղանի։ Հա։ Ադի խարթախությամբ։ Եսային հորիխբոր դղան, քանի դարեկան է։ Եսային դիկանին դարիքներ ուլա։ Դիկանին դարիքներ, 28 դարեկանի շուրջս են։ Հա։ Ադիգան ինչպես մերավ։ Ինչպես մերավ։ Խարթախությամբ։ Եսայինի բան մեղար։ Ասել լուրը ինձ ալյումի եկել եկավուսա, ինվերի եկել։ Ասա բո սերը որ հայ դիկանի երդասար, այն վեց տարի, վեց ամի, վեց տարի, վեց ամի սեր ալդը։ Մարաշան կաշվորի մեն չի վրանսասները, այն տեպ մնացերը, այն տեպ իտիկ որները, մնացերը։ Այ։ Դիկանի երդասար, երդան այս բենք դեպկեշ անում, մեղի չետե եղը։ Արիֆ Աֆենդին, Արիֆ Աֆենդին Խլեցին, Արիֆ Աֆենդին Խլեցին, ով Խլեցին, աս մենգլի քաշի չետեն ասում, չետեներ, հայ չետեներ, Թուրք, ա Թուրք չետեներ, մենգլի քաշ, Թուրք չետեն, բենլի, մենգլի քաշ, բենգլի օքաշ չետե, բենգլի, հա բենգլի օքաշ չետե, չետե ռեիսի, ռեիսի, չետե ռեիսի Filletin açmırdı. Arif, Arif, Arif Efendi. Arif Efendi'nin. Zade. Şişman Zade'nin oranın gıkılın. Filletin, filletin menkoneyin. İsim var, az çat tıram, az çat mahalle ilahmacın güzün. Darin, martı kagesin, herin, Arif Efendi. O tıramıdır bak, yerin daha gitti, hayır edin. Çe, yeri yek bayrı. Yeri yek bayrı, ha, ha. Aç da gördü, anon yela, haytın içi, çeteyi, Türkiye, Güçerte, Ermeni güçerte. Geldin var aşkına gel hayere. Sen çanesin. Geldin var asi. İma asiga, asiga mek vargan güzel o Türkiye'nin o ses. İma bu Yesayi senin eminin oğlu. Oğludur. Ha. Yesayi. Ha. Yesayi Karakaş, Karagavur oğlu Yesayi. Karakaş Yesayi. Karakaş'tan Yesayi. Ve kani darigan Türkiye'de inç besin. Kaç yaşındaydı? Benim bir kardeşi Amerika'daydı, Hagop. Hagop, Amerika... Boston'da. Boston'da. Ha. Şimdi kaç Yesayi. Yaşındaydı Yesayi? Yesayi 28... Ben doğrusunu. Ama herhalde Dikran yaşında olmadı. Dikran yaşın... 28. 28. Güzel genç idi. Ha. 27. Saçlarını şey yapardı. Kırtış. Güzel bir gencidir. Bu çetenin şeyi nedir? Bengli Ökkeş. Bengli Ökkeş. Bengli Ökkeş çete, Türk çete. Türk çetesi. Türk çetesi ne ettiler? Bengli Ökkeş ediyorlar ki biz kaç kişiyiz? Ne kadar para istersen? Kime? Bengli Ökkeş ediyorlar. Bengli Ökkeş'e para yediriyorlar. Bunları savıştır, kaçak. Yok. Kime şey ettiler? Vurun pahtutin. Yesayi içlerinde. Voç voç atki araç, at Arif. Arif efendi. Kimi kaçırdılar, para yedirdiler? Bilmem. Yok, sen dedi ya Arif efendi. Arif efendi bağda çaldılar, kaçırdılar. Bu Bengli Ökkeş çete. Arif efendiye şey ettiler. Para istediler, para verdiler. Para verdiler, lahmet yedirdiler. Kaçak aldılar, ha. Verdiler. Korku. Ha. Bu zannettiler ki, bu Bengleköş'ün yanında Müslüman Hristiyan yok. Böyle demişler ki, biz 6 kişi, sen şu kadar para verip bizi Antep'e yetiştir. Kim diyor? Yesayi de içler. Yesayi içlerinde. 6 kişi, Yesayi içlerinde. Ben 6-7 kişi işittiğine göre. Ha. Bu adamların 6-7 kişiden bir tanesi, ayıp söylemez, su dökmeye kalıyor, geriye kalıyor. Et karana. Gecedir. Hı. Bunları mavuzer getirmiş ama innesini çıkartmış.
silahların şey kurşunlarını ha. çıkarıyorlar. Ha. Haberleri yok zavallıların, Yesayi'nin. Yesayi, Toros, Bedros falan ses yok. Kimse yok. Oysa arkadaşlarına söylemiş, ulan yerde bekleyin beni size av getiriyorum diye. Size şey getiriyorum. Şu oraya indirmişler, onları kesmişler. O çağıran adam yeri Maraş'a dönmüş. Ki çiş etmeye gitmiş, o şey hmm. olmuş, şey, kurtarmış. Maraş'a dönmüş. İsmini işittim. Şam'a geldiğimizde işittim ki vesikayla gelmiş, Şam'a gitmiş. Şam'da da ut yaparım, içi, ismini udun içine yazıyorum işte. İsmi de utun üstüne yazılı. Gitar, sağ gitar. Aldı canım, sağ kaldı işte. Sağ kaldı. Lan, himma Maraşi Baydaraz mı, yerisin yut or, ye Fransa sınır kaşvetsan, hayırı meşter mi natsin? Meşter mi natsin? Hayırı inçirin ancak bana. İnçirin, inçirin. Bahvedesan, ye gelsin ölmek. Çe, azam tüm yerler ki şimdi, yaşka değil. Babas, bir sabaca der, şaşka deser mi? Çe, ye bu kaşvetsan Fransa sınır, hayırı meşter mi natsin? Meşter mi natsin, pas ancak. İnçirin hayırı ancak bana. Ancak bana, kezi gitsin. Atmak orban meç, inçir ha. Ancak adem şap dağıt çıkar. Bakar. At bet şalomi babmutunu ince var, miş bet şalom gitsen. Bet şalom bahve desen ki onu deve. Yep. Kısanin. Kısanin baderazmin. İmzanada. Baderazmi canat araçı orban meç hayır katsin bet şalom. Bet şalom aynı tarere bu bet şalomi modere. Yep on zenk bay pırnetsin bu. Zenk pırnonları pırnetsin. Başban velu hamar. Gırvelu hamar. Gırvelu hamar. Fransasın evlendi. Fransasın herhalde bu besi... İnç besi var, mağribiyin mesajı. Ha, bat mesir. İnç ve o zaman veça bes, badazın veça sav, inç bes veça sav. At nur gava tünü gav, inç bes ya gav veça sav. Türk gava tünü, pançı gav babası, çıkar mitav. Türk gava tünü, mınat gava tünü. Mınat gava Fransasın herhalde yegan var, gava tünü, kagen. Ha, pas Fransa'sını kaşbistanla Nurgaravar Tunye'ye gav, Türkiye. Nurgaravar Tunye'ye gav, görüş panlısı. Hava panlı, az Kemal Paşa'n yerpe'ye gav. Hava verçe anne. Annen ki, annem verçe. Azadı tün yer pıstasak tük. Azadı tün çika. Maraşi meç. Azadı tün çika. Maraşi bagazını verçe çap, Fransa'sını kaşbistan, Mernonler şart ye gav. Gabriyeyim, pano, dağıt. Gabriel Cinşman Cinşumov. Cinşumov. Aslında Vahov Gabriel. Babas misavacarı, misavacı şaşalıysa Gürtman'a göre dünün meçi, enke şuga çibi diye yapar. Çulha. Ha, dünün meçi Gürfa gine, babası şuga çetler. Şuga çetler. Kan vıdankka, vah, gagam iren ne utun biri dayın. Ha, vıdankka. Aslı kısan tiben... Verçi, verçi, Türkiye'de. Metaçı gelmez mi veri, abeli hayır, yagasteleri, yukan yer. Allah var, gece var. Çıkacaksınız. Allah var, gece var. Gece var. Çıkacaksınız. Çıkacaksınız. Asiga kısan mek tivin. Kısan mek kısan yer bu. Kısan yer bu. Kısan yer bu yelak. Kısan yer bu yin, tuk ayetten de sakvor şat gıcın şengor yelak. Yelak. Şatlar, hima oğlumun asiga tırkın olursan, hima oğlum kani hoki tuk terkettaslarını gosunsuz. Türkiye'nin of. Kaç kişi sizin sizin aşiratı. Bildiğime göre, benim bildiğime göre. Kaç kişi gitti? Kaç? Yesayi içinde, Dikran Hima, içinde. Hima Ayri, şimdi. Mayram. No, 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 yok. Yesayi. İki bacılar. Bir iki kardeş. Maryam, Maryam, Hayguhi. Dikran. Maryam şey Amusna Sazer. Ha, evlendi. Maryam gelin oldu. Daha da Amusna Sazer. Türkiye'nin. Maryam Maraş'ta resmi düğün oldu, evlendi. Ama Haygü'yü Şam'da dadıgile verdiniz. Ha, bu iki bacısılar ne oldular? Ne oldu? Biri Fransa'da başar ha. Donmuş. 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 Maryam... Maryam ne yaptı o belli değil. Belli değil. Belli değil. Yesayi de öyle öldü. Yesayi'nin küçük bacısı da Menes'in evine gidiyor. Orada ölüyor Menes'in evinde. Yesayi'nin küçük başının ismi nedir? Osanna. Osanna. Zannedersem Osanna. Bunların hepsini bu dikileniye söyledim yazdı hepsini. Okey. Dikran kardeşini öldü. Evet.
İki bacılarım öldü. İki bacılar babasından. Oh. Emmin oğlu öldü, emminin kızı öldü. Ha, ya. O zaman Hazar İnal Yegu Hazar İnal Kısan Yegu Tivin Yelaktuk Maraş Kası. Ya Maraş'tan Maraş Mınatik Dası Dari Miş Batmadis Miçe Bu Tır Yekpayır Bu Pahadır Boğosu Bu Türkiye'nin Haleben Kasin İrenk Ajlun. Ayo İrenk Haleb Dası Dari mı? Çe Dası Dari Çe Des Dari Kani Dari Mınat Haleb Kani Dari Mınat Kısan Yegu Yen Miçe Kısan Utur Kısan İne Miçe kısan inna. Yoto dahi uramın tuk münasire kalip. Hedo katsi... İkram da babasına dedi ki mesela. Babası baksa bu Timur Arne. Araç bir kez ve vasıka Arne. Araç iki yılda, mezmi araç. Katsere ne? Mazda kusere var ite. Timur Valik Martis kezi vasıka çıkıyor sere. Tuktu kanında iktirene. Babası sıkayıcı. Kındırız kundırdı gira bu O gırna yüzü okuyun. Aynı martının vazafın kovunu kay aşka diyer hayal değil mi? Bir gün de sarı, serkez açatır bundan. Dağış vasıkan to hani, to öyle. Vasıkan hani, mezme araç kınat. Lat. İskender mi kınat? İskender mi bir şey damas kınat? Lat, bu olsa horiq payla uğrum şad dedir kasa. Adga sigendik ma. Hima tuk yevo maraşi meçeyik. Tuk kideyik vo senkte hayastanın hiç vicagi meçir. Lurumdeyik. Tun lüçünis. Bana ben tiyes, biz dige için gider. Tun biz dige yi, ut dare gani. Ona kideyi bu, dasın utu tibin hayastanı angak yegeri, kideyir. Şa zengini gırla. Patiçes işte bu lısadis, tun ansamp. Ut dare gani yir. Bu, dasın uten niçe kısan tibu yegu dayi hayastan angak yegadi. Müs, kalaknerin tüklü uneyik inç gırlar senkte. Vani meç inç gırlar, Erzurum meç inç gırlar, tuk, tüm biz dige yürüyor. Asak paneri mezeri var, tehteri gartan. Mezeri, kroneri, paneri boron. Tehteri gartan. Bu sak saganer ki deyin ama. Ha, tuk, biz dige ki de edo bazından iki gazeyik, misavacar ya gazeyik, yevaren bol çek gider. Hima yete ısınk, Türk garavarı tünün, yete İma Türk garavatını minçe film var kısa var menk çart mart çenk rat menk çenk çart rat deruzu meruzu asan pançiga polo barap panerin menk çart çenk rat isen gör hayır anta amen dari abir kısan çosin bu boran gıgan çen me iravun knere me tadı yevarın Türkiye var kısa var asan pançiga yev med garavatını med zamanı çunu kayıt Türkan garavar garavatını Şart pan çine gör, çicin şer gör. Yerpemin güzen gör ya ganatun ise çadan kama güzen gör morlar. Hayır, ma çen morlar gör. Az kana utsun hing dar ya ansad, hayır etir gı bahan çen gör. Yevnu nisk hayastan mi meç mey mı güzen gör gör portsen kaş tibil Türkiye ruhed Voman güzen gör gahaş tibil pas beçe gör morlar ter iramuk nerunik. Menk Askan ho gosun tutsink, askan mat gosun tutsink. Mevü gesmi diyon. Hima tuğum kides vol. Serindan iki gosun tut, gosun tut, serindan iki. Şadından ikler Hasan ve Hacı Şerefe dediğin çitarsak mır ya. Çitarsan, hima tuğuk, tatsak serdunu. Dasın çor sevin yelak, dasın inu tevin yet yegan. Ne kadar abeli otursak, ne kadar akçık abeli yegan. Ha, mek akçıkar abeli zınav. Asin tuğuk yerlalıp çıvın asetsik. Tarnanın beş ve nasıl etik? Hayır. Maraş. O zaman oruç hayon danik ne şart gayın var yılan, yevet çıtartan. Aslan yere bir deri zor katso nedenin? Deri zor katso yevaydın. Şart. Bak, hima yete or mu? Or mu inç illa, asfalt hayır gomin illa, hayırına gayvı ask mı tarnan? Türknal hecana, çem kider, hecana tişe. Ya ısrar desnak as hayırın inç gırnak gündü. Türk tün olarak inç ısırık, inç bahanç, bahanç günüs. Türk garabarı tünün. Türk garabarı tünün, misal insanın tikirami insan var. Bostoni hayırı. Tat bir bana ne ver bana şey garabarı tünün. La, Bostoni hayırı bir de tat panı. Çem kider, ya da çem misal. Tün ansam, bu pavagan panel gihişes. İnç, inç gı bahançes. Türk garabarı tünün.
bahançeli aradığını bilsen mi olur? Melici bir rıfır ve rıfır ugiyi. Ha, melici bir rıfır ve rıfır ugiyi. Urumun yete garavutu yemez ne? Ha. Misted. Ha, urumun miyan garavutu yap bir de la. Hıntrelof barap pani. Hayır. Hıntrelof barap pani. Barap pani. Hu işçiga var hıntrelof iran kumunas. Urumun Armeni misi? Mek at araferin hosko mek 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 kilon mek kilogram gishrelu ten me ges kilogram bidi tenes vor vor abili zanlarla urumun minche vor hay abili zoravor çilla abili gayvor çilla çigna yavun bahçe pastun bahçelik bunis pastçe kes vor barapani ces gınlar tun ku ujeo yes aspar işte değişen elbisen meci bir ratı bir ratı giye verçi uluş Pani masing se vor azinkan iravunk ga chiga ador masing batmeg vor vor kan iravunk kırnas vor deni vor antalı bisin ma buru deni vor antalı bes bitta antalı bi de guwa Ha ma buruh deni varan talib. Varan talib. Ha yeten talib yeten mi ga bahancho ga batkı onun ucuzi. Ha ayo. Bahancho ucuzi. Oramın batkı çertar yete bahanches bas bahanç yete bahancho bir las bir uç bir onu yemez. Hiç bir şey öyle esas para. Hiç pani gelene murad yete kosin. Yodi zaten derek yodi vahat ruh gib mutursun lehan. Ece mutursun lehan gelmez gündek. Tabi kendi başlığına rahat etti. Biz şimdi bakalım. Hiç bakalım. Yani bu, yani alıp memur ya. Yani geldi gayet darakçı bu. Mecaş. Kali buna mecaş götürüz. Bu ki gündük yani. Buyurun. Tadak tarif gayet darak. Ben şuraya. Kutlu arabaya bir kuru mecaş. Okudu tarif. روح الثالث شو اللي صار بقايد درك تفضل لا ما مش رايح لا مش رايح الطيبك بدك تروح بتكتل أيوة بالضبط هنا مش كتل ولا ما خنتلوف تيجا من وراك خنتلوف تيجا لا من وراك هما تون سيدت أسيجا كيتسان أجل نينش بانو بعد تون سيدت أيرادة أس خنتينرين أجلنا Eşerbat'a tanım bilgiler. Yet tatsank aclun. Ha, aclun mişat abretsar, anantat aclun babmutunu gibi batmaz. Aclun uğrunu kısan ut, kısan inni tivin yegar. Kısan inni tivin. Kısan inni. Kısan inni minçev yetanasın hink tibi aclun mu nasir. Hon amuslatsar, hon utu zavag on etsar. Aydı bacar, hor anantat mitkıt buka babmutunu gibi batmaz. Abdül Gadir'i sabır. Eser Batı'da şehrin işatı ilham edeyim. Ku... Ku... Yani vafak etme, vafak etme. Ku... Panat, ortakat, ku... Kodza gitsit, bu beyazın kaşkadeyik. Ha. Ha. Eser vafak etme, vafak etme varmış. Vücud vafak et, vücud seket et. Gel memleşe değinek. Yani vücud elime kutuş hadir. Kadın ruh albiyet zelene zalem. Çünkü vinti. انت كان السبي وما تجاوزتش يعني هي خدا سيدي من فيس ما قدر اقرب فيكتوريا فيكتوريا الحنان ليش تعالى نيابة عشان دوني قاتل ايش لها عبد القادر ابو تونس انا ما قبل ما بقيتش جزء هذا بقيت نسيت تيجي مين انتم اصلكم مش مبين انتم مين تيجي تحكموا هالبلد كذا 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 Hima, okay. Hima, serket pamuçlar, kahvaltın uçunis, pançunis. Tung, tung, okay, tung. Ömün, kides kovur, uçunis, iravukut bahançelu. Patsirit ayrazı, pats uçunis bahançelu. Ömün, ses, yesçem gönlar Türkiye'nin pamu uzel. كان وش شنو؟ بروم بس اسكو بروم بتسكن؟ على أمنا
Aslı zor bir diskes, bu asfalt inkı nelik verini. Adı gâ, ömen, mer hoski ver çavurtunu aydı, bu mekçen gınlar pan manel, kanı bu uç çunik.